denai meminta usah tuan buruak sangko denai hanya singgah saja. De ada rasa dun sana sakampuang sapa mainan sama dahulunya mangko tapi jak laman tua. Usalah kayo tuan banggakan lama nyokatan sampai rangkuangan. Apa guna kayo balinda punya orang punya wawak Jawa dari dun sana. Biarlah nda bapiti tapi asalai babudi paguno dalam negeri. Kayo lah surang alun tentu denai meminta usah tuan buruak sangko denai hanya singgah saja. Dek ada rasa dun sana sakampuang sapa mainan sama dahulunya mangko tapi jak laman tua. Usalah kayo tuan banggakan lama nyokatan sampai rangkuangan. Apa guna kayo balinda punya orang punya awak Jawa dari dun sana. Biarlah nda bapiti tapi asalai babudi paguno dalam negeri. Apa guna kayo balinda punya orang punya wawak Jawa dari dun sana. Biarlah nda bapiti tapi asalai babudi paguno